Rimchaksoa ripengrang, chingsitani gitalgipa da·alni video-ona skanggipa na·simangko mitela, na·simangni dakchakanina. Dakemina dingtangmancha da·alde angni ia video na·simangna informative ong·ja, indiba na·simangna kobor mo. Na·simangna ia obostako na·simangna mesokatgen. Na·simangba ka·sapae reaction on·bo. Ian viral video ong·a, mijaloni Ranikor biaponi mo, Ranikor bajaloni jeko aganode. ATM, tangka poisa okna re·bagiparangni ino rush ong·a, ulus tulus ong·a. Aro line ka·a, iarangko na·simangna video-ba mesokatgen. Dakemani video-ko na·simang bon·e nibo, skip ka·gija. Run. Ngi la wan ban jurip hi da la ki jong ki khmat ba kumno ka rukom treikam hangne hapoh ka thaiñ jong ngi, namar ki shnong ruh ki la bun, te la kumno kumno lada ngi lah ban don ar ne lai tylli ki bank kan kham suk shuh shuh ïa ki paidbah nong. Iano son ong·aigenkon, maiba ia ATM-on dake dakgipa obosta de mo. Anga nikkuja darangoba, darang biapoba nikkuja dake obosta ong·ode. Dakple mande bang·a, manden maiba dakpiljok mo line ro·an. Bachiba sokangpila, sorokrangchi sokangpila, bachiba line ro·an maiba dakpilaha. Dakemani ia ATM-aro mo, ge·sasan ia border area-de. Anga an·tangba bata batcha ong·aha, changsaba ia paisa man·bajawa ATM-oniko. Aro iano koborko man·soani gitade, manderangba chu·ongja iano, unbaksana aro kam ka·giparangba mo kra gita somoirangko ra·e kam ka·ja ine mina kna·a. Dakemina tangka maiba chipoba uano chu·onge chipja. Maina ia ATM-ara baritaba song dam ge·eko cover ka·a. Aro gimikan da·ode ATM gitasa tangka poisa oka, tangkaba withdraw ka·a, uita tangkaba deposit ka·a. Aro rokom rokom iano mo business ka·ani, service ka·gipa, hajira ka·gipa, gimikan bank-o da·ode deposit ka·ani gimin skangode dakgipa obosta ong·jachim, skangode direct, maiba direct hand cash ong·aia, cash okemna ra·bana man·aia, indiba dakgipa system-ko da·ode bank-oba nokchakja, ra·chakja bisongba tangka poisarangko ra·enba direct chipatna man·ode. Badiaba bank-ode accept ka·a, badiaba bank-ode accept ka·ja. Anga chanchie bang·batan da·ode accept ka·ja. Bank-o cash chipna, direct ATM-ode direct chipna man·aia. Andakemina, ia video-ra namen viral ong·aha. Ia viral ong·ako nikemina, KSU Unit West Khasi Hills-ni bisongba iani gimin dingtang dingtang media bisongba aganenga. Uano donggipa MLA mo jean ong·engachim, ka·sapae dakgipa obostarangko niroke kam ka·china mo. Aro kam ka·naba nangchongmota, da·orani ong·ja ia obostade ia Ranikorode. Indake kosto ong·a ia ATM-na tangka poisana. Aro uni manderangde skangode mai dakana, ua Mawsynram-o ge·sa mangmang ATM donga, uanosa tangka poisa okna re·baia. Ianikoba basakobade man·angen, basakobade man·ja. Indake kosto ong·a. Bang·a border area-o kosto ong·gipade iasan ong·ja. Indiba iako darangba nirokenba kam ka·gipa darangba dongjani gimin kostode ong·enga. Aro iano MLA ong·giparangba iarangko nirokna nangchongmota. Aro iarangan public-na kam ka·ani on·anide subidako on·na nangchongmota. Iano ba Ranikoro mangmangsan aro Balat area-oba dongja. Gipinrangode dakgipa obostako knaba knaja, nikaba nikja. Video-de iarangsan, na·simang nisongeba sakantikon changsatai mitela. Rimchaksoa ripengrang, chingsitani gitalgipa da·alni video-ona skanggipa na·simangko mitela, na·simangni dakchakanina. Dakemina dingtangmancha da·alde angni ia video na·simangna informative ong·ja, indiba na·simangna kobor mo. Na·simangna ia obostako na·simangna mesokatgen. Na·simangba ka·sapae reaction on·bo. Ian viral video ong·a, mijaloni Ranikor biaponi mo, Ranikor bajaloni jeko aganode. ATM, tangka poisa okna re·bagiparangni ino rush ong·a, ulus tulus ong·a. Aro line ka·a, iarangko na·simangna video-ba mesokatgen. Dakemani video-ko na·simang bon·e nibo, skip ka·gija. Ianosan ong·aigenkon, maiba ia ATM-on dake dakgipa obostade mo. Anga nikkuja darangoba, darang biapoba nikkuja dake obosta ong·ode. Dakpile mande bang·a, manden maiba dakpiljokmo line ro·an. Bachiba sokangpilaha, sorokrangchi sokangpilaha, bachiba line ro·an maiba dakpilaha. Dakemani ia ATM-ode mo, ge·sasan ia border area-ode. Anga an·tangba bataba cha ong·aha, changsaba ia paisa man·bajawa ATM-oniko. Aro iano koborko man·soani gitade, manderangba chu·ongja iano, unbaksana aro kam ka·giparangba mo kra gita somoirangko ra·e kam ka·ja inemina knaa. Dakemina tangka maiba chipoba uano chu·onge chipja. Maina ia ATM-ara baritaba song dam ge·eko cover ka·a. Aro gimikan da·ode ATM gitasa tangka paisa oka, tangkaba withdraw ka·a, uita tangkaba deposit ka·a. Aro rokom rokom iano mo business ka·ani, service ka·gipa, hajira ka·gipa, gimikan bank-o da·ode deposit ka·ani gimin skangode dakgipa obosta ong·jachim, skangode direct, maiba direct hand cash ong·aia, cash okemna ra·bana man·aia, indiba dakgipa system-ko da·ode bank-oba nokchakja, ra·chakja bisongba tangka poisarangko ra·enba direct chipatna ong·ode. Badiaba bank-ode accept ka·a, badiabade bank-ode accept ka·ja. Anga chanchie bang·batan da·ode accept ka·ja. Bank-o cash chipna, direct ATM-ode direct chipna man·aia. Dakemina ia video-ra namen viral ong·aha. Ia viral ong·ako nikemina, KSU Unit West Khasi Hills-ni bisongba iani gimin dingtang dingtang media bisongba aganenga. Uano donggipa MLA mo jean ong·engachim, ka·sabe dakgipa obostarangko niroke kam ka·china mo. Aro kam ka·naba nangchongmota, da·orani ong·ja ia obostade ia Ranikor-ode. Indake kosto ong·a ia ATM-na tangka poisana. Aro uni manderangde skangode mai dakana, ua Mawsynram, Mawsynramo ge·sa mangmang ATM donga, uanosa tangka poisa okna ibaia. Ianikoba basakobade man·agen, basakobade man·ja. Indake kosto ong·a. Bang·a border area-o kosto ong·gipade iasan ong·ja. Indiba iako darangba nirokenba, kam ka·gipa darangba dongjani gimin kostode ong·enga. Aro iano MLA ong·giparangba iarangko nirokna nangchongmota. Aro iarangan public-na kam ka·ani on·anide, subidako on·na nangchongmota. Iano ba Ranikor-o mangmangsan aro Balat area-oba dongja. Gipinrangode dakgipa obostako knaba knaja, nikaba nikja. Video-de iarangsan, na·simang nisoenggipa sakantikon changsatai mitela.